Axxam-ik, ečč lḥeqq-ik, qmec tiṭ-ik, gen deg uxxam-ik, ad yiɣzif leɛmer-ik, ma telliḍ d argaz anifi, aḥermi, ur ggan ara deg uxxam iḍulan-ik. Ur ṭṭalaq ara igecrir deg lkanna iḍulan-ik. Awa, ma tegganeḍ deg uxxam iḍulan-ik, ad tettwaḥeqreḍ. Akka? Ṣaḥit a mmi. Ata la mode, akka. Yiwen ɣur-neɣ ifka, sekren tameɣra akka. Ur yebɣi ara aqcic-nni ad yaɣ yiwet la famille, ur yebɣi ara baba-s. Ini-as xeṭṭu-k widak-nni znuzayen lfeṭṭa, znuzayen ddheb, znuzayen lecɣal n lxalat. Nekk d argaz uqata teqcicin. Mi d nutni i t-id-iforsi. Ufiɣ yedda-yas deg lebɣi. Ini-as ruḥ ay Rebbi s lehna, ad tt-iserbeḥ Rebbi d aya. Nnan-as i ass n lexmis i d-iteddun ad nexdem lfatiḥa. D rrbeḥ. Myaggren deg lǧameɛ neɣ deg lqahwa. Iwweḍ-d bab n uqcic-nni, baba-s. اللهم صل عليك يا رسول الله، اللهم صل عليك يا رسول الله. Ma d kenwi i d imawlan n teqcict? Ini-as nekkni, wigi d leɛmum, Allah ibarek. Ini-as atan fkiɣ-awen ihi mmi i yelli-twen. Meqlubi. Allahumma ma s-yini, اللهم صل عليك يا رسول الله, fket-aɣ-d, atan aɣ-d-tefkem yelli-twen i uqcic-agi. Qqaren-as Farid, neɣ Zuzef, neɣ Carlos, neɣ wihin. Alors, ini-as ihi kan, ad iqleb Rebbi ddunit. Ini-as atan fkiɣ-awen mmi i yelli-twen. Atan d yelli-twen i t-yuɣen. Yir ssuq, yir lxuluq. Tenneqlab akk ddunit tura. Tenneqlab. D ayen i wen-d-nniɣ zik-nni, même lqecc-agi nettlus akka, tella lqaṭifa, illa lemlef, illa alpaga, illa leḥrir, illa uberdi lḥut, illa ubrid n Sṭif, illa ṣbaḥ lxir, akka, illa ṭerḍeq sennan. Fehmeḍ? Ccac nsers i wallen-ik ad ɛeddiɣ, akka. I tura? Tura ǧǧin clochard. Ijerwiqen, d ṣṣeḥ. Am les restaurants i wen-d-nniɣ akken. Zik-nni, même les restaurants, ismawen les restaurants cebḥen. Rendez-vous des pêcheurs, rendez-vous des chasseurs, le Liège, midi minuit, les talons, la brise de mer, le mignon, chez papa, le petit bateau, akka, d ismawen lɛali. I tura, amek i s-qqaren restaurant-agi-nni? Dar Lbaraka, Dar Lɛajaza, Dar n Ṭiku. I lmakla. Ma kenwi ahat teččam-d akk deg les restaurants lɛali. Nekk wteɣ-d akk la côte-nni si d-iferreǧ akk. C'est pour ça ssneɣ akka ad hedreɣ. Argaz d win iɛewjen, umbeɛd iṣweb. Ziɣ lliɣ ɛewjeɣ, tura qqleɣ-d ar leɛqel-iw. Lmakla, zik-nni, ama d les soupes, ama d les potages, ama d les veloutés, ama d les sautés, les rôtis, les méchouis, les blanquettes, les pot-au-feu, le riz créole, la paella, même as-tesleḍ icbeḥ. I tura tɛeddiḍ ar Sidi Ɛic neɣ walbeɛḍ les gargotes, d acu yellan? Les tacos, ččawerma, ččulac, ṭaǧin ẓebbuǧ, leḥlu n buḥlu, win am bermatu. Hada ayen icaḍ-awen, la ma ɛawdeɣ-as. Nnuba-k yeɛya gma-k. Am wacu ad timsuseḍ. Zik yakan qqaren-ak les meilleurs discours, c'est les plus courts. Ma cwiṭuḥ, ad truḥeḍ d ussiṛ. Ma yella neqleɛ dagi d Buǧima.